Abatuura nibagira ngu eizooba rya nyimwabazyo, shaaha ibiri z'ekiro omu mwanya gw'omunsharo ya Uganda na Rwanda ogurikumanywa nka Nyakiiso omuntu atakamanyirwe aitsirwe ab'ebyokwerinda kuruga omu ihanga erya Rwanda kandi ngu akaitirwa omu mwanya oguri mitaazi 50 okuruga omu ihanga rya Uganda. Ebi byona bibaire omu kyanga ekya Kiruhura Mpororo omu muruka gwa Kashekye omu gomborora ya Kamwezi. Omu shaaha nka ibiri n'ekicweka hati amasasi gagamba. Tibuze eki barasha niki? Ku garikugambira nk'ahansi hatari ahaiguru kusha garikugambira ahansi twamanya ngu barikuteera muntu ahansi kurasha nk'omuntu. Hati mukasheeshe naakora ndikwehuta jubajuba. Haza naaba ndi omuka naahurira amasasi gaagambira oruguru okwo. Omwabazyo? Haza obwo naaba ndi hamwe na boosi naahika niinyegyera, naahikaho oruguru embwa zaatandika kuguma nizigamba. Embwa? Embwa. Zaamoka embwa terikugamba. Haza naaba ntiina n'okunyegyera kubw'amasasi go naaba mpuriire nyine. Obwo ente zaayemerera omuka ezindi zaafumura naazigaruzamu. Omushaki waitu yaahika omu mwanya ogu ogubairemu okurasha oku kandi ku eshagama yaaba neereebekaho kandi n'ebishushu by'amasasi byareebwa aha mwanya ogu. Abel Rubahika, Chairman w'ekyaro kya Kiruhura yaagira ngu ahanyima y'okureeba ebyabaireho, akateerera Pooriisi ya Uganda okubaasa kutaaha omu nshonga ezi. Omuntu ogwe abaire naaruga omu Uganda kwonka ninteekateeka ngu abaire naaruga kunywa amaarwa kwonka eki arayegwire tindikukimanya ku abura bwizire. Eshagama egi eri omu Uganda teri muri Rwanda. Omu kucoondoza kwaitu ku twashanga ekyamba ky'eshagama titwashangaho muntu kwonka twamanya ku bamugagwire Rwanda ahabw'okuba ku twacondooza aba Rwanda baatugambira ngu bamugagwire Rwanda baamutwara. Ab'ebyokwerinda kuruga omu Uganda beebembeirwe DPC wa Rukiga Hussein Nuwagaba baahika aha mwanya ogu kureeba embeera ezi. Aba tibaayikiriza kugamba n'omushaki waitu kandi ku yaagyezaho kuhikirira omugambizi wa pooriisi omu kyanga ekya Kigezi Elly Mate yaayanga kugamba aha nshonga ezi agumize ngu zimukirize amaani. Ogu ti murundi gw'okubanza amahe kuruga omu ihanga erya Rwanda garikwita omuntu w'aha butaka bwa Uganda. Obu ensharo za Rwanda na Uganda zaabaire zishikingire, ahagati y'omwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda n'okw'okubanza enkumi ibiri abiri n'ebiri, hakaitwa abantu batari bamwe na bamwe ahabw'okushariiriza kuruga omuri Rwanda barikutaaha omu Uganda. Gashakwa Job naamanya.